Mesdames et messieurs, soyez les bienvenus à nouveau pour ce flash d'information à 16h que nous avons l'honneur de le présenter en duo et en bilingue avec ma collègue Fatia Youssouf. Salam alaikum. Ahlan wa sahlan, Adam. La grande salle de réunion du palais du 15 janvier a servi des cadres à la cérémonie du prix d'excellence au baccalauréat 2020. Marraine de la cérémonie, Hinda Déby Itno a salué l'engagement de tous les partenaires pour avoir donné le meilleur d'eux afin de finir l'année scolaire 2019-2020 en beauté, en dépit de la crise sanitaire. Elle a aussi encouragé les responsables d'établissement, les enseignants et les élèves qui se sont distingués au baccalauréat, sans oublier l'Office national des examens et concours du supérieur ONEX et le jury. Pour cette 13e édition du prix de l'excellence au baccalauréat, c'est le lycée-collège Sacré-Cœur qui s'étaille la grande part avec 100% des réussites. Le lycée Ibn Sina s'est fait remarquer par le major de la promotion avec Ahmed Ismaël Guiré de la série D qui a la moyenne de 17,44. Le ministre de la Communication, porte-parole du gouvernement, Chérif Mohamed Zine, a reçu en audience ce matin les membres du patronat de la presse conduite par son président Alaoundoum Juda et ceux de l'Union des télévisions privées d'Afrique conduite par son président Aboubakar Mohamed Abdallah Bourgo. Ces audiences accordées par le ministre Chérif Mohamed Zine à ces différents responsables des organes de presse sont axées sur les mots qui entravent leur bon fonctionnement. Le ministre de la Communication, porte-parole du gouvernement, qui a dans son discours des prises officielles de fonctions, en qualité du patron en charge du secteur de la communication, a placé au centre de ses préoccupations la redynamisation de ces secteurs. Il a réitéré son soutien à accompagner le patronat de la presse et l'Union des télévisions privées dans leurs activités, celle d'éveiller la conscience des populations. La présidente de l'OF-MPS, Hawa Gamane, a mobilisé à son tour les femmes du quartier Hille Houdjadj dans la commune du 10e arrondissement. Une mobilisation axée sur la révision du fichier électoral. Accompagnée du secrétaire exécutif du mouvement patriotique du salut de la commune du 10e arrondissement, la délégation a édifié les femmes sur l'importance du fichier électoral. La plateforme Le Tchad d'abord poursuit sa caravane de sensibilisation sur la révision du fichier électoral dans les établissements scolaires. Objectif est de lancer un appel solennel aux élèves de se faire recenser pour une mobilisation massive en vue d'un recensement à la révision du fichier électoral biométrique. La plateforme Tchad d'abord agit sous le thème « Je suis jeune citoyen, j'ai ma carte d'électeur et toi ». Mesdames et messieurs, ici prend fin ce flash d'information en français. Je vous laisse en compagnie de ma collègue Fatia Youssouf en arabe. Fatia. شكرا آدم. كرمت صباح اليوم في قصر 15 من نوفمبر سيدة البلاد الأولى هند ديبي إتنو عددا من المتفوقين في امتحانات الشهادة الثانوية العامة والفنية دورة 2020 بمختلف المساقات. وقد حضر الحفل العديد من أعضاء الحكومة والسلك الدبلوماسي والمعتمدين لدى البلاد إلى جانب عدد من أولياء أمور المحتفى بهم. وبهذه المناسبة أشاد وزير التعليم العالي والبحث والابتكار الدكتور أودينغار بجهود المعلمين التي بذلوها خلال هذه الأزمة الصحية وتنظيم الامتحانات في وقتها المحدد، وجهود التي جاءت نتيجة توجيهات المشير إدريس ديبي إتنو رئيس الجمهورية. أما سيدة البلاد الأولى هند ديبي إتنو قالت أن هذا التكريم يترجم اهتمام السلطات العليا بالتعليم العالي بشكل عام. التقى صباح اليوم وزير الإعلام والناطق الرسمي باسم الحكومة السفير شريف محمد زين. التقى مع أرباب الصحف الخاصة ودار اللقاء حول تعزيز العمل الإعلامي لتزويد الموظفين بالمعلومات والأخبار الهادفة وكذا تسهيل كافة العقبات أمام الصحف الخاصة للحصول على المعلومات ومعالجة الأخبار. كما التقى الوزير أيضا مع أعضاء اتحاد التلفزة الخاصة بأفريقيا بقيادة الأستاذ أبوبكر محمد عبد الله برغو، وذلك في إطار استعدادات التنظيم الجمعية العمومية غير العادية للاتحاد هنا بالعاصمة أنجمينا. ستشهد جامعة الملك فيصل في شهر نوفمبر المقبل افتتاح لكلية جديدة للطب والعلوم الصحية تسمى بكلية المشير إدريس ديبي إتنو. هذا ولأجل ذلك فقد اجتمعت عصر أمس اللجنة العليا
الاستعدادات لانطلاقة تحت رئاسة رئيس مجلس إدارة جامعة الملك فيصل الدكتور حسين مسار حسين لأجل الوقوف على آخر الاستعدادات. هذه البادرة ستكون إضافة جديدة للتعليم خاصة للراغبين في مجال الطب بجامعة الملك فيصل. نظمت مساء أمس منظمة الأعمال الزراعية للشباب في أفريقيا بتشاد لقاء تحضيري بمناسبة إعلان انطلاقة نشاطات واستعدادات المعسكر الزراعي في دورته الثانية بالمعهد التشادي للبحوث الزراعية من أجل التنمية، حيث أكدت رئيسة منظمة الأعمال الزراعية للشباب في أفريقيا فاطمة سكر تيراب بأن المعسكر في هذا العام سيستهدف تدريب أكثر من 100 شاب وشابة، وأن موقع المعسكر للعام سيكون بالمعهد التشادي للبحوث الزراعية من أجل التنمية إتراد. مشاهدينا، إلى هنا وصلنا إياكم إلى نهاية هذا الموجز. تقبلوا تحياتي أنا والزميل آدم إسماعيل، إلى اللقاء. Au revoir.